مرحبا في حلقة جديدة خوتي المغاربة، خوتي المغربيات. غادي نهضر اليوم على ال module رقم 1، ال module ديال la biologie cellulaire. هذا ال module هذا هو مهم جدا. علاش مهم؟ حيت فيه بزاف ديال الحوايج اللي خصكم تعرفوهم. بان ال module ديال la biologie cellulaire، قبل ما ندخل معكم المدة ديال السوايع وشنو كيتقرا فيه، باغي نشير لواحد المعلومة اللي هي مهمة جدا، هي انه الا ما validé تيش ال module الاول، ال module ديال الا ما validé تيش هذا ال module الاول ديال biologie cellulaire، غادي يوقع لك مشكل. شنو هو المشكل اللي غادي يوقع لك؟ انك غادي تحرم من بعض ال module ات تقراهم في S3. خصك ت valider داك ال module ديال ال biologie، عادي يمكن يكون عندك الحق ت valider module ات اخرين. وبالتالي هنا غادي تعرفوا الاهمية ديال ال validation ديال هذا ال module. باش ت valider و هذا ال module، غادي نشرح لكم شنو هما الحوايج اللي خصكم تكونوا كتعرفوهم الا ساليتي. الا سال هذا ال module، خصك تعرف هاد الحوايج هادو. اولا، قبل ما ندخل معكم لهاد الحوايج اللي خصكم تعرفوا، نهضر معكم على التوقيت. عندكم 30 ساعة ديال ال cours، وعندكم 7 سوايع ونص ديال ال TD، و10 سوايع ديال TP، travaux dirigés. 7 سوايع ونص، 10 سوايع ديال TP، travaux pratiques. الهدف ديال هذا ال module en général، الهدف ديال هذا ال module هو انه تولي الطالب عنده القدرة انه يعرف اش كاين وسط الخلية، ويعرف l'organisation ديالها مناش كتكون، ويعرف les propriétés ديال la cellule، ويعرف الفرق ما بين cellule eucaryote و cellule procaryote، ويعرف la théorie cellulaire، شنو هي la cellule، مناش كتكون، امتى جات، امتى بدات، شنو هو اللي يمكن الحاجة اللي يمكن نقول ليها ال cellule، شنو هي الحاجة اللي ميمكنش ليها نقول ليها ال cellule، شنو هو الفرق ما بين la cellule végétale وشنو هو الفرق ما بين la cellule animale، شنو هي la composition chimique ديال la cellule، مناش كتكون. غادي تعرفوا l'eau و les molécules organiques و les sels minéraux. Les molécules organiques، غادي تقراو les protéines، les glucides، les lipides، les acides nucléiques، و les sels minéraux. غادي تقراو على la méthode d'étude ديال la cellule. غادي تشوفوا بعض les méthodes، غتشوفوا l'osmose، غادي تشوفوا هادشي في la membrane plasmique، غادي تشوفوا les rôles ديال la membrane plasmique، غتشوفوا la composition chimique ديال la membrane plasmique، les propriétés structurales de la membrane plasmique، les propriétés physiologiques de la membrane و la fonction ديالو، وغادي تشوفوا بعض les techniques ديال l'étude ديال la cellule، كيفاش كندرسو la cellule. غادي تشوفوا الميكروسكوب، غادي تقراو على الميكروسكوب، غادي تقراو les méthodes techniques. تقدر تشوفوا chromatographie و électrophorèse. ممكن تشوفوهم في هذا ال module هذا، ممكن تشوفوهم في module ات من بعد. يمكن تشوفوا l'autoradiographie، يمكن تشوفوا la fluorescence، يمكن تشوفوا la culture ديال les cellules. هادشي في ال microbiologie، ولكن يقدر غادي تشوفوا هادشي غير en général. من بعد ملي غادي تعمقوا في les modules، غادي تعرفوا هادشي بزاف. غادي تقراو على le cytosol، غادي تشوفوا شنو كاين في le cytosol، la composition chimique et principale ديال structure ديالو، le rôle et l'activité physiologique، le cytosquelette. غادي تشوفوا les microfilaments، les microtubules، les filaments intermédiaires. غادي تقراو على les ribosomes، يعني اي حاجة كاينه في le cytosol غادي تشوفوها. Les ribosomes حتى هما غادي تقراو عليهم. يعني هادشي خصك تعرفوا. غادي تشوفوا le système ديال la conversion ديال l'énergie، يعني l'ATP وال mitochondrie و la structure ديال ال mitochondrie، l'activité métabolique au niveau des mitochondries، la structure et fonction de chloroplaste، يعني les cellules végétales، حيت قلنا غتشوفوا les cellules végétales، cellules animales، mitochondrie عند les cellules animales و ال chloroplaste عند les cellules végétales. L'activité métabolique قلتها، la comparaison ديال ال mitochondrie وال chloroplaste. وغادي تشوفوا ايضا le système endomembranaire. هاد le système endomembranaire يعني تقريبا اول مرة غادي تقراو عليهم بزاف وغادي تعمقوا فيهم في هذا ال module ديال la biologie cellulaire. غتقراو على le réticulum endoplasmique و l'appareil de Golgi و le système vésiculaire. غادي تشوف l'endosome، lysosome، ال peroxysome، ال peroxy. Somes، les peroxysomes. Ribosome، غتشوفو l'endosome، lysosome، peroxysome. مزيان. وغادي تقراو على le noyau. حنا داخلين في هذا ال module هذا كيهتم ب la cellule. غتقراو على le noyau، la structure et la composition ديال le noyau. غتقراو la chromatine، l'enveloppe nucléaire، structure associée ديالو و les pores nucléaires. هادو des termes خصكم ملي تقراو ال module ديال ال biologie cellulaire تكونوا كتعرفوهم. L'expression ديال l'information génétique، la synthèse ديال les protéines عند les procaryotes وعند les eucaryotes. غادي تشوفوا la mitose و les cycles cellulaires وغتشوفوا la méiose. هذا فاش في 30 ساعة ديال ال cours. بالنسبة les TD، les travaux dirigés، غادي تقراو فيهم، عندكم أربعة ديال les TD ولا خمسة، يعني خمسة ديال les TD اللي كاينين. ال TD الأول غتشوفو فيه les méthodes d'étude ديال la cellule، يعني غادي تكملوا ال cours، غتشوفوا الميكروسكوب في ال TD الاول، les méthodes d'étude ديال la cellule وال microscope. غتفرقوا شنو هو ال microscope photonique، microscope électronique. TD الثاني عندكم ال méthodes d'étude ديال la cellule، كيفاش كتدرس la cellule. عندكم le fractionnement cellulaire، la centrifugation، وغادي تشوفوا la centrifugation. TD الثالث عندكم la méthode ديال l'étude ديال la cellule، la méthode d'étude ديال la cellule، technique ديال ال marquage radioactif. عندكم في ال TD الرابع غادي تقراو les transports membranaires. هاد ال TD ديال les transports membranaires هو اللي كيدار غالبا ما بين هاد les TD اللي قلت دابا. وكاين ال TD الخامس كديروا فيه les organites énergétiques، يعني ال TD الخامس الاخر غادي تقراو فيه les mitochondries وال chloroplastes. وبالطبع كاين TP يات، les travaux pratiques. Les travaux pratiques غادي تشوفوا عندكم، غتشوفوا l'initiation، يا اما جوج TP يات يا اما ثلاثه TP يات، على حسب ال prof هو اللي كيحدد وعلى حسب الاداره، على حسب القدره ديالها، ولكن غالبا تيكونوا جوج TP يات ولا ثلاثه. هذا المهم خصكم من هاد ال TP يات تعرفوا كيفاش كتستعملوا الميكروسكوب. هذا مهم، كيفاش كتستعملوا ال microscope، l'observation ديال les cellules، cellule végétale، cellule animale، cellule eucaryote، cellule procaryote. هادو l'observation microscopique مهمه في ال module الاول. ثاني حاجه غادي تشوفوا l'ultrastructure ديال les organismes، مناش كيتكون les organismes، les organites. هاد تشوف واحد l'organisme فيه des tissus، les tissus من بعد فيه des organes، des organes فيهم des cellules، هاد les cellules هذا فيهم des organites، دوك les organites la composition ديالهم. تشوفوا شنو هما la composition ديال les mitochondries، شنو هما la composition ديال chloroplaste، la composition ديال réticulum endoplasmique. غتشوفوا les sous وغتشوفوا l'appareil de Golgi، وغادي تشوفوا من بعد داك la perméabilité membranaire. هاد TP عاوتاني ديال مهم. كاين في les TP غتشوفوا microscope optique وغتشوفوا la perméabilité membranaire، le phénomène ديال l'osmose، الماء، امتى الخليه كيخرج منها الماء وامتى كيدخل الماء، ولا دخل ليها الماء شنو هو التاثير ديال الماء عليها et cetera. هذا TP ديال la perméabilité. وغادي تشوفوا le noyau، غالبا غتشوفوا la mitose، كيفاش كتنقسم le noyau، la période ديالو. هادشي اللي كاين في هاد ال module هذا. و bon courage، بالتوفيق، كنتمنى لكم التوفيق، كنتمنى انني نكون لخصت داكشي بغيتو. ما تنساوش ديروا j'aime وتبارطاجيو وتابوناو معنا في la chaîne. شكرا.